Un ruta, manera semper, e ruta ta basta duro, pero loke si haci un diferencia grandi ta e solo cayente, pero atrobe si bo corda riba e causa, bo ta saca energia di caminda bon tin por caba. Si. Hopi contento, hopi contento mes, paso esaki ta di cinco edicion. Nos a mira e proyecto aki crece di tres coredor di binti binti awe no mas di dos 220 coredor a start. Dus e ta algo increíble pa wak con el a bira un cos di comunidad. Dus sigur sigur si bo wak tur e coredornan aki satisfecho cu e ride mi ta hopi gradecido. E iniciativa bini pa nos haci e ride aki y cu e fondonan cu nos recorda nos ta yuda muchanan vooral den temporada aki pa paga nan schoolgeld y articulonan cu nan mester pa por tin un aña escolar exitoso. Esaki naturalmente hopi bia bo tin back to school caminda mucha ta haña su tas, su paña, pero un parti hopi importante ta su schoolgeld cu ta cubri parti di e gastonan di school, pero tambe seguro pa mucha durante aña. Dus nos ta zorg pa esaki ta e meta principal di Ride for Kids. It was awesome. I haven't been on a bike in probably 15 years, which is probably why I'm banged up. But I absolutely, as president, wanted to be out there doing my part. Every fundraiser we try to participate as much as we can. Over 215, about 215 registered. Last year was 155. Every year it's increased. I think our first year we only had maybe five riders. So we've come a long way in 5 years. Well, in 2 weeks' time, we have a golf tournament at Tierra del Sol, but it's night golf. So you play at night in the dark with glow in the dark balls. That's also a fundraiser. And that'll be the end of my year as president. We have a new president coming in October 1. Esaki ta mi prome biaha, esaki ta mi mas cu mi prome biaha. M'a core cu mi tata. Pasobra ami a yega bay faro pa faro caba. Ah, si? Si. Ami ke yuda nan pa nan bay school, pa nan siña cu nan. Mi ta invita boso pa bin otro aña.